Chancery Hour. Programa kanobispo kan ni Gaspi asing kanseng kanselier. Kada Domingo nilutpo alas 12 as alas 2 nin hapon. Chancery Hour. Mga orasal daw kan kagurangan na madarasindo kan marhay na baret. Mapaliwanag kan banal na kasuratan. Mahirasindo kan mga agi-agi niya to bilang sarong simbahan. Magmimidbit. Asin magsaselebrar kan mga justo na biyaya na inako kan mga padi. Religyoso asin like kong kakbay sa pagbaklay. Chancery Hour. Karibanan ang satong namumutan na obispo. Bishop Joel Z. Bailon sa sayang paghorong-horong. Kanibanghelyo sa Domingo sa tinapay din buhay. Karibanan man po ang mga laiko asin religyoso na matawag kansindang testimonya nin pagtubod asin istorya sa pagutog kansindang misyon. Dalang asin buhay. Mga bareta sa simbahan, lokal man o universal, halos sa Roma o gikan sa kabubulutan kan sa tong probinsya. Iatog sindo kan sa tong kanselier sa Kairos News and Commentaries. Chancery Hour, programa na madadangog sa Radyo Veritas asin mahiling sa TV Veritas, Lisit TV 8. Chancery Hour, programa kan Chancery, kan Diocesis, kan Legazpi. Hali sa danaw kan Genesaret, si Jesus nagpasiring sa Tiro asin Sidon. Asin sarong babaeng kananeya saron na naidto, nagkurahaw sa iya. Kagurangnan aki ni David, kahiraki ako, ang sakuyang aking daraga may demonyo. Dai sinimbag ni Jesus. Kaya dinulok siya kan mga disipulos asin kinaulay. Dangugalaman, ta nagsusunod sa to asin nagkukurahaw. Sinimbag sinda ni Jesus. Sinugo ako para sa nasama na lagalag na mga karnero sa Israel. Inabot sinda kan babae, nagsamba asin nakimaherak. Kagurangnan, tabangi man ako. Si Jesus nagsimbag, bakong marhay na ang tinapay para sa mga aki, kuhaon asin ibahog sa mga ayam. Alagad ang babae nagsabi, totoo, kagurangnan, alagad ang mga ayam, minakakan kan mga rakdag na nahuhulog sa lamesa nin kag sadiri. Si Jesus nagsabi sa iya, babae, dakulang gayo ang sa imong pagtubod. Mautub man lugod ang sa imong minamawot. Sa oras na ito, narahay ang sa iyang aki. Ika-20 Domingo po, kitangunyan mga tuga. Diyos Marinal daw sa Indugabos, as Indugod na sa Marina. Kamugtakan ka sa pagkamot at sa tuyang kagurangnan. Padagos po kita sa tuyang pagurupuro kada Domingo, as Indugunyan. Saro na naman po magayuno na istorya ang sa tuyang nadangog sa Ebanghelyo. Ini po, mga kasumpun po ining istorya, puon pa kay itong si Jesus magpakaon kan 5,000 duman sa kuyan sa bulod kan maghali siya sin maghanap din lugar din mapapahingaluhan alagad na sundan nga ni siya ni kadakol ng mga tao pinakaon niya sagod na nainkwintro siya kan mga disipulo sa sarong makuring sitwasyon duman sa danaw kan medyo malain sa panahon na sinahiling ni naglakaw si Jesus na dagog din ka na kaging Domingo. As kanyang po, pagkatapos kayo ng mga pangyayaring ini, nagduman si Jesus susok sa Ebanghelyong na dagog ta sa sarong lugar itong Tiro asin Sidon. Lugar po ini mga tugang sa luwas na kan Galilea, kunsiring bakuna po ining daga kan mga Hudiyo. Lugar na ini kan mga tao na masasabi niya itong mga pagano. Kaya nga ni po, sa Ebanghelyong na dagog ta, igwaling sarong babae na kananeya na nagrani kay Jesus, naghagad niyong tabang dahil ito sa sayang aking babae may hila. Magayunan po yung istorya ngayon, ininulita kadakol na conflict situation na nahihiling tanggayo sa satuyang mga buhay at satuyang mga attitude na hihiling taman na nangyayari dito. Halimbawa po, inot sa gabos, itong attitude kan mga disipulos na kanining babae, siyempre nagpara-insister, Jesus, tabangi man niya ako, tansa ko yung aki may hilang. Siyempre napurisaw na sa mga disipulo, sinasabi ka burang nan, pahalian na ngayon yan.
tapi paparasunodan kita si Jesus sa kuyan sa pagpuon garong di pipapasipara niya man ining babae ini ta igungan isin ng padudumanan kun masa insin da dayman nasambit ko digdi sa ebanghelyo. Pero iyan, sige-sige sa inang lakaw, sige-sige man susunod kan babae ini. Pero itong attitude na inyo kan mga disipulos, siguro masasabi ta garong attitude man ni Jesus ta sinimbag niya mga bagay na garong negatibo sa babae. Pero dumampo muna kita sa mga disipulos, masabi kita na iyon ang ganyanan sa tuyang normal man o natural na reaksyon sa sarong bagay na habok niya to sa buhay. Ikaw po dyan yung mga tao na minarami sa sato, sa po. Ako, kung po ako man mismo, nakaka-experience sa kanina. Bako lang itong so, maripo po itong so once lang sa duwang beses na kaya na naghagat yung tabang. Pero kung itong sige-sige na lang, na kung minsan nagsususpit sa ka na pirmi na sa nang yaon dyan may pangangaipo, nagdududa ka na kung talagang sincero ang motibo, ang dahilan, aro kaya. As in, kung makulit na maray, na iyo lang inian pwede mong itao, nagahagan pa kidagdag, arogan pipipirit kang maray, sa totoo lang, igwa ka man siguro man nagamit ato. Kaya lang, igwa ka man yung pigtalaan ka ito na iba pang ang resources sa bulsa mo o sa imong buhay. Kaya lang, ininganing tao ini nagpapara-insistir. Kaya kuminsan, arogan mga disipulo, gusto tang isikwal, pahalion, lingawan. Magayunon mga tugang ina, mapaghurup-hurup ta, ining sitwasyon na ini na bako man baga po totalmente kita sala dahil taigwa kita ning rason kung minsan na maghabo o magsabing pasensya na dahil ta ka matatabangan. Pero ito precisamente ang attitude na sa kada sitwasyon isisikwal ta o dudulagan ang siring na pangangaipo o kamugtakan, siguro ipo yan ang satuyang paglikayan. Saro po sa mga paborito kong cartoon strips, iyo po si Snoopy duman sa Peanuts, kung familiar po kamo kay ining cartoon strip na ini kan sarong Amerikanong ko yan si Charles Schulz na nagadana po ini famous na cartoon strips ini Peanuts. Yaw dyan si Charlie Brown, yaw dyan si Lucy, si Scrooder, itong gabos na ini. Pero may ayam dyan, si Snoopy. Ang karakter po kay ining ayam na ini, so medyo smart siya, mas smart pa nga ni kisa sa ibang mga tao, sa mga characters naman. As in, minalo sa siyang uso ang mga practical na mga tataramon, mga wisdom, na kung nihilingon mo, kuya, nang ginigibo as in inaccept taman sa satuyang buhay. At kaya nagigirumduman ko po siya ngayon, dahil ikaw siya minsan sinabi na sa sakuya ngayon, yung ngayon yan sa kuyang prinsipyo, na dahil ngayon yung problema sa kinaban, naguranuman kadakula, dahil mo madudulagan. yan ang prinsipyo ni Snoopy. Ang gusto sabihin yun, gabos na problema, pwede mong dulagan. Pero, kung hiling mo ito sa seryosong pag-iling, madudulagan mo ang gabos na problema. Dahil kay puwan at tubangon mo kung minsan na diba. As in, yun po yun yan inot na pigtutoklo sa satuya kanibang ilumin. Ang tendency niya ito na dumulag sa mga responsibilidad, ining mga bagay na nagkukulag kan sa tuyang mga plano sa buhay, nagraraot kan sa tuyang direksyon, kan sa tuyang normal na pagdalagan ng buhay. Kaya gusto tang halion, isikwal, bayaan, lingawan. Ano daw po ang simbag ni Jesus? Sa tuya pong mahihiling yan, sa tuyang padagos na pagpuro-puro. Kan nag-insister sa mga disipulo na si Jesus magsimbag sa pangangaipo kan babae, ang inot niya pong simbag, matalinghaga, patusin, mystery, ang simbag niya, bakong marhay, na antinapay para sa mga aki, kuahon as in ibahog sa mga ayam. Makikigig ka po kung sa biglang tingin, damugon mo lang iniaro kaya. Garong pigsasabi ni Jesus na ining babae ni sarong ayam. Ano po, garong araw kayo nang inot niya itong mahibaba sa dibdib. Pero ang kagayunan po kayo ni mga tugang na si Jesus sa iyang compassion, sa iyang pagkamahihirakon, itong babaeng ito, bako man po na sinabi niya na da ikang kamugtakan sa rukang ayam, kundi garong hinugot ni Jesus itong pagtubod kan babaeng ito sa kapangyarihan na pigahagad kan babae sa iyang.
Nata po, ini po paano babae ini, sarong pagana, bako ini hudiyo. Considering, dahil siya sa konteksto kay itong sumang hudiyo na nakadango kay Jesus, nakainkwintro na siya sa iya, itong na dahil kay ining mga promesa, kay itong mga propeta, kay itong inat ng panahon, si David, si Moises, sugabos po na mga nainot sa kasaysayan kan Israel, na iguning pagkasabutan sa rong hudiyo, ini pong babae ini, daiman siguro. Siguro nadangog niya lang ini si Jesus, nadangog niya lang. Kaya dahil sa pangangaipo niya sa yangaki, ay yung sugarang kapit-patalim. Kapit-patalim. Maski ari na sa nang, tandi naman siyang padumanan, aw ining Jesus na ini, diba damang matabangan. Kaya, hinapot siya ni Jesus. Iwi ni ang garong sukol, garong pagprobar sa saya ni kagurang na. Okay, ang pigtataog ko sa mga aki, dahil ang pigtataog sa mga ayaw. Alagan at simbag kan babae, siring sa level na kan tinaram ni Jesus, masabi, upo kagurangnan, alagan man san ang mga ayam, nakikinabang man sa mga rakdag na nahuhulog sa lamisa kan sa inang kagurangnan. Ang gusto sabihin po, kan babae, kung sa tuyang susuy-suyunan sa inyo, iyo po, bako akong maninigaw, ta ako pagana, bako akong hudiyo, siguro bako maninigaw, pero may pagtubod ako na anuman na matakdag sa pagkahirap mo, mapapakinabangan kan aking kong nangangaibo. As in duman, naugma si Jesus. Kaya sabi niya nga ni, babae, da kulang gayon sa iyong pagtubod. Ano pang manunodan ta duman sa babaeng Kananeya na minidbid ni Jesus ang sa iyang pagtubod? Inot po, masasabita na labi-labi ang sa iyang pagkamot sa siyang aking mahilang. Klaro po siguro yan, dahil ta, dahil siya ma-desider na mag-granik kay Jesus, na dahil niya man nga ni midbid, dahil siya ma-sayang ki oras as in pagal na maghanap ng solusyon para sa siyang aking. Kundi niya talaga namungutan ni ng aking nagihilang na ini. Sabi nga ni punin sarong tao na nagparasurat na sinadiri kan ina ang pagsakit kan sayang aki. Ang hilang kan aki, hilang man niya. Ang pagsakit kan aki niya sa iyaman. Kung kaya dahil ka ining pakisumaro kan inang ini, mahiling tapodig di sa iyaan sa iyang tunay na pagkamot sa sayang aki. Iyo po yan siguro, ansaro sa mga motibo ko natata. Nagrani siya as in ginibo niya ang gabos, makuha niya lang, makamtan niya lang ang hinahagad niya kay Jesus. Ikadwa, siyempre po ito nga ni na pagiging masigasig niya, itong so dayo po talaga, desidido talaga, maski pa anong sabihin ni Jesus, maski pa siya kurukantsawan o isikwal na siring sa mga tataramo na sinabi nga ninin sa tong kagurangnan, dahil siya nagpadaog kay ini, dinisidiran niya gayod, hiningoan niya gayod na madangog ni Jesus ang sayang agrangay. As in, ikatulo, maski nga ni po siya bakong hudiyo, maski nga ni bako siya ang kabtang kan banwanin Israel, as in siya minimidbid na estranghero, pagano, sa matanin sa tong kagurangnan, as in mga pag-iriba niyang disipulo, iguanin pagtubod ang babae. Nagtubod siya na mabubulong ni Jesus ang sayang aki. As in, iyo po siguro iniman ang hinanap ni Jesus sa iya nga ni, sabi ko kasubago, na gusto niyang pukawon sa babaeng ini, bako lang po itong pagtiwala digdi sa tao na may kakayahan na magbulong, kundi itong pagtubod sa kapangyarihan ng Diyos. Iyo ini mga tugang ang hinahagad sa satuya kan ebanghelyong ini, itinutuklo sa sato, as in inaagyat sa sato. Inot, mahagad kita sa kagurangnan, magiging dayupot kita sa satong mga hagadon, kun patos nin pagkamot ang satong buhay. Pagkamot sa buhay mismo, pagkamot sa satong mga namumutan, pagkamot sa karahayan, as in pagkamot sa Diyos. Iyo po yan ang ino. Ikadua, siring sa itinuklo kan babae, di kita magpadaog as in magpadisganar sa kung anuman ang mga ulang o pagsupla, pagsikwal kan mga bagay o tawong nasa palibot niya to, takun minsan yu ini ang nakakapadisganar sa sato. Madali kitang mawaranin paglaom, ninhuli ta, nahihiling tatulos itong ulang, bako itong oportunidad na makarani sa kagurangnan. Masini katulo, an sa tuya pong pagtubod. Pagtubod sa Diyos na makapangyarihan, na mataonin kaumayan sa satuyang mga
hilang sa satong mga lugad, maranga sa satuyang kamunduan, asin mga pagtios, asin magdadara sa sato sa bagong buhay. Mga tugang, lugod ini pong mga aldaw, kansi manang ini, na nadangog niya to, ining magayuno na istorya ka ining babaeng Kananea, na nagrani kay Jesus, makatabang man sa satuya, sa arwal daw, na kung ano man na nahiling tang mga pangangaipo, idulot naman sa kagurangan, iranita sa saiya, iatang niya to sa saiyang altar, tanganing saiyang madangogan sa tong mga agrangay, simbagunan sa tuyang mga pamibi, asin tawanin kaumayan, anuman ang kakulangan, helang o pangangaipo sa satong mga buhay. Bendisyonan po kamugabos din mahal na Diyos, asin rangahon niya kan sa iyang paggamot. Chancery Hour, programa kan Obispo kan Ligaspi asin kanseng kanselier. Kada Domingo nilutpo, alas 12 as alas 2 nin hapon. Chancery Hour, mga orasal daw kan kagurangan na madarasindo kan marhay na baret, mapaliwanag kan banal na kasuratan, mahirasindo kan mga agi-agi niya to, bilang sarong simba, maglimitbit, asin magsaselebrar kan mga Diyusto na biyaya, na inako kan mga padi, religyoso asin laikong kakbay sa pagbaklay. Chancery Hour, karibanan ang satong namumutan na Obispo, Bishop Joel Z. Bailon, sa sayang pagkorok-porok, kanibanghelyo sa Domingo sa Tinapay din Buhay. Garibanan man po ang mga laiko asin religyoso na mataw kansindang testimonya nin pagtubod asin istorya sa pagutob kansindang misyon. Dalang asin buhay. Mga bareta sa simbahan, lokal man o universal, hales sa Roma o gikan sa kabubulutan kan sa tong probinsya. Iatog sindo kan sa tong kanselier sa Kairos News and Commentaries. Chancery Hour, programa na madadangog sa Radyo Veritas asin mahiling sa TV Veritas, Lisit TV 8. Chancery Hour, programa kan Chancery, kan Diocese, kan Ligaspi.